مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا، وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد، صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن من كلام طرقته عيني، وأجمل من كلام تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. ارفع دانه‌ی سبل ختم الرسل، مولای کل، جسم غبار ره کو بخشا فرود وادی سینا، نگاهش که مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn nou lokazion pou reyni dan bargah Ilahi, pou akonplir Salatul Jumu'ah avek jamaat. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou bann ibadat dan so bargah. E par wasila Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul tou nou bann dwa. E tou bann personn ki malad, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot shifa kamila. E tou bann mu'minin, mu'minat, muslimin, muslimat ki finn desede, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot maghfirat, akord zot enn gran maqam dan Jannatul Firdaus. E tou bann personn ki vivan, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou hidayat pou et enn bon mousalman, pou viv kom enn bon mousalman, e nou gagn nou lamor, inshallah, kom enn mousalman. Kouma nou ti aprann, nou dan lemwa ki Allah subhanahu wa ta'ala vers so rahmat, so barakat, enn mwa moubarak, enn mwa ranpli de rahmat. Parski nou ti aprann ki tou kiksoz ki gagn atasman avek Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, alor sa kiksoz la li vinn moubarak, sa kiksoz la li vinn presie, E parey kouma ti donn lexanp Madinatul Munawwara. Madinatul Munawwara, li ti enn plas dezer, li ti enn plas kot pa ti ena boukou bann kiksoz laba. Me dimoman ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam lord, e dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, fer to hijrat, kit Makkatul Mukarrama, al ver Madinatul Munawwara." Nou trouve ki azordi Madinatul Munawwara inn vinn bann parmi bann meyer lavil ki Allah subhanahu wa ta'ala li vers so rahmat e so barakat. Dan enn riwayat, nou aprann ki Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki dan Madinatul Munawwara, ena 70 000 anz ki desann pou anvway daroud wa salam lor Nabi Karim Muhammadur Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Apre sa 70 000 anz ki li finn anvway daroud, e enn fwa ki zot kit sa plas la, zot ale, zot pa gagn enn deziem lokazion pou revinn anvway daroud kot Rawza-e-Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ziska Qiyama. Alor, sa montre nou ki Allah subhanahu wa ta'ala so bann malaika, Allah subhanahu wa ta'ala so bann malaika, li sifi pou fer Allah subhanahu wa ta'ala so ibadat. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Mo'nn anvway insan lor sa later la pou teste insan, ki, o insan, eski Allah subhanahu wa ta'ala so lafreyer, eski li sekwe zot? Eski Allah subhanahu wa ta'ala so khawf, eski mousalman sanze avek sa? Oubien eski Allah subhanahu wa ta'ala fer tes avek enn mousalman, mo'nn finn donn twa bann kiksoz ki bon, e mo'nn finn met bann kiksoz ki pa bon osi lor later, e mo'nn les twa lib ladan. Mintnan, Allah subhanahu wa ta'ala dir, mo pou obzerve, mo pou regarde, mo pou gete ki enn mousalman li fer letan li gagn sa bann oportinite fasil la." Mintnan, letan nou lir soura 49, soura Al-Hujurat, kouma nou ti explike, Allah subhanahu wa ta'ala dan premie verse mem pe adres avek mousalman ki, "Ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah, innallaha sami'un alim." Allah subhanahu wa ta'ala dir, o bann mousalman, o bann krwayan, pa depas Allah e so mesaze, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e per Allah subhanahu wa ta'ala, sandout Allah subhanahu wa ta'ala li ekoute, li tande, e Allah subhanahu wa ta'ala li alim, Allah subhanahu wa ta'ala li konn tou kiksoz, Allah subhanahu wa ta'ala li savan. Letan nou defresi sa verse la, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz direkteman avek mousalman ki, o mousalman, twa ki mousalman, pa deklar ki to konn plis ki Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Dimoman ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir twa enn kiksoz ki li pa bon, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir twa enn kiksoz ki pa bon, alor kit sa kiksoz la, elwagne avek sa kiksoz la. Pa rod depas Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, wattaqullah, e per Allah subhanahu wa ta'ala. Dan letan nou lir bann tafasir, nou pou trouve ki kot ena bann plas kot Allah subhanahu wa ta'ala pe koz wattaqullah, per Allah, gagn lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala, bann oulama kiram zot finn mete ki per Allah subhanahu wa ta'ala so azab. Per Allah subhanahu wa ta'ala so pinision. Innallaha sami'un alim, sandout Allah subhanahu wa ta'ala li ekoute, me ninport ki aksion ki ou fer, Allah subhanahu wa ta'ala li ekoute, e Allah subhanahu wa ta'ala li savan, Allah subhanahu wa ta'ala li konn tou kiksoz ki pase. Dan deziem verse de soura Hujurat, Allah subhanahu wa ta'ala readres avek mousalman direk. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawtin nabiyyi wa la tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbita a'malukum wa antum la tash'urun." Li adres avek bann mousalman. Li dir, o bann krwayan, pa os zot lavwa lor lavwa Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. E dan prezans Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, alor zot pa adres avek li avek enn lavwa ot. Kifer? An tahbita a'malukum, parski zot bann amal, zot bann aksion, li kapav brile, li kapav anile, san ki zot pou mem okouran ki zot bann aksion inn ale anile, parski zot finn mank direspe Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ti ena enn sahabi ki li ti inpe sourd. Alor, letan enn personn ki sourd, li ena enn, koumsi li ena enn posibilite ki li koz for. Parski limem li pa tro tande, alor li ena enn posibilite ki li koz for. Alor, kan sa verse la finn desann, li'nn koumans gagn traka, e dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, petet Allah finn desann sa verse la pou mwa, parski mo sourd, Allah subhanahu wa ta'ala kapav finn anvway sa verse la pou mwa, mo pe os mo lavwa lor lavwa Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam." Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O sahabi, Allah subhanahu wa ta'ala, li alim, Allah subhanahu wa ta'ala, li savan, li konn tou kiksoz. Vedir, dimoman ki to sourd, se Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn fer twa koumsa. E sa verse la, se pa pou twa, me dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, alor pa ti ena enn respe pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, alor zot ti pe os zot lavwa, zot ti pe koz avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam." Me Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "An tahbita a'malukum wa antum la tash'urun." Me si zot fer sa aksion la, ki zot bann amal li pou al, li pou anile, san ki zot mem zot pou okouran. Vedir la, Allah subhanahu wa ta'ala finn montre nou enn respe pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki nou pa os nou lavwa lor lavwa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Koumsa mem, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn permet personn pou mank direspe Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dan ninport ki form, dan ninport ki laspe, Allah subhanahu wa ta'ala finn deteste sa. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li al lor Mi'raj, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam gagn salat an kado, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam gagn pou Mi'raj, gagn bann dernie parti soura Al-Baqarah kom kado. Alor, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam retourne, alor li koumans propaz sa mesaz la, ki Allah subhanahu wa ta'ala ti invit mwa dan Mi'raj. Alor, letan bann personn, bann kafir de Makka, inn koumans tann sa parol la, alor zot vinn kot kamarad, ami intim de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Sayyiduna Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Alor, letan li vinn kot Sayyiduna Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, li dir, "O Aba Bakr, eski to pe tande ki to kamarad intim pe dir ki Allah subhanahu wa ta'ala finn invit li dan Mi'raj, li'nn vizit Jannat, li'nn vizit Jahannam, li'nn vizit Sidratul Muntaha, li'nn vizit plizier bann kiksoz, e li'nn finn gagn salat an kado, e li'nn finn gagn bann dernie parti soura Al-Baqarah an kado?" Alor, Sayyiduna Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, li retourn kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, "Ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, eski se vre ou pe dir ki Allah subhanahu wa ta'ala inn invit ou pou Mi'raj?" Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Aba Bakr, eski to pa pe krwar seki mo pe dir twa?" Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu dir, "Ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, pa sa, me mo ti anvi ekout sa avek ou labous moubarak. Mo ti anvi ekout sa avek ou labous beni, parski mo pa'nn finn trouv Jannat, me ou'nn finn dir avek ou labous moubarak, mo'nn finn amenn iman. Mo pa'nn finn trouv Allah subhanahu wa ta'ala, me mo'nn finn tann sa avek ou labous moubarak, alor mo'nn amenn iman. Bann nabi, rasoul, avan seki inn vinn vini, mo pa ti dan zot lepok, me selman mo'nn finn ekout sa avek ou labous mubarak, alor mo'nn amenn iman. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Aba Bakr, wi, Allah subhanahu wa ta'ala ti invit mwa pou Mi'raj." Alor, Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu dir, "Ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, dimoman enn fwa ou'nn finn dir avek ou labous, mem si ou'nn finn dir ou'nn al pli lwin, mo aksepte, parski mo Rasoul, li as-Sadiqul Amin, mo Rasoul, li pa enn manter, e mo Rasoul, li pa enn parmi seli ki pou anbet bann dimoun." Alor, mesaz koumans eparpiye. Verse Quran, wahi desann, Jibrail alayhi salam, li desann, li amenn verse Quran, li dir, "O bann Musalman, o bann ahle iman, o bann krwayan, amenn iman lor Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma bizin amenn iman." Vedir parey kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn dir, li'nn al fer Mi'raj, vedir li pa'nn demann explikasion, ni li'nn finn demann bann kiksoz, bann ransegnman, me dimoman ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, alor Sayyiduna Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu inn amenn iman. Koumsa mem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn gagn enn konversasion avek enn personn. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Mo pou donn twa, mo aste to samo." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn kontan enn samo, li'nn aste, li'nn kontan samo la. Li dir, "O personn, eski to aksepte vann sa samo la?" Alor sa personn la dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo aksepte vann sa samo la avek twa e to donn mwa tan larzan." Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn aksepte, sa personn ki propriyeter samo la osi, li'nn finn aksepte. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fixe enn pri, li'nn fixe enn randevou, li'nn fixe enn ler e li'nn fixe enn plas. Vedir, tel zour, tel ler, tel dat, tel pri, tel plas, tel ler, nou pou rankont, nou fer enn rankont, alor nou pou esanze, vedir mo pou donn twa larzan e to donn mwa samo la. Alor, letan inn ariv ler pou vann sa samo la, sa personn la, li'nn finn gagn enn tipe pri anplis. Par exanp, nou dir, si li ti 1000 dinar, alor enn personn inn propoz li 1500 dinar. Alor, sa personn la, letan inn ariv ler, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam prezant devan sa personn la. Alor, li dir, "O entel, nou ti koze ki to pou vann to samo avek mwa e dan tan larzan." Alor, sa personn la, li dir, "Be ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zame mo pa'nn finn pran okenn langazman pou vann sa samo la avek twa." Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn etone, li'nn soke, li'nn dir, "Tel zour, tel ler, tel dat, nou'nn fixe enn randevou, mo pou donn twa tan larzan e to pou donn mwa sa samo la, me azordi to vini, to'nn sanz to lide e to dir ki mo pa'nn finn fer sa angazman la avek twa." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Si to pa anvi vann to samo, li pa enn problem, me pa dir ki nou pa ti fer sa langazman la." Alor, sa personn la dir, pe insiste, dir, "Non, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pa ti ena okenn langazman ant mwa e twa." Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pe fer li konpran, alor sa personn la, li pa pe konpran. Alor, o mem moman ki tou bann sahaba inn koumans reyni. Li dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki problem finn arive?" Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li rakonte, li dir, "Nou'nn tom dan enn laranzman, mo pou donn li tan larzan e li pou donn mwa so samo. Azordi, li pe vini, li pe dir ki nou pa ti fer mem sa langazman la e li pe rod fer mwa pas kom enn manter." Alor, bann sahaba kiram inn koumans grogne, bann sahaba kiram inn koumans ankoler. E letan sa personn la inn trouv ki bann sahaba kiram pe ankoler, alor, li'nn tap lor febles Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, to pe dir ki nou'nn pran enn langazman ki to donn mwa tan larzan e mo pou donn twa to samo. Me ki prev to ena? Ki prev to ena? Ki temwin to ena? Me sa langazman la ti fer Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam e sa personn la pa ti ena okenn personn prezan laba. Ti ena zis de personn. Alor, li'nn atenn sa moman la pou fer Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pas kom enn manter. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Nou'nn fer enn langazman, azordi to pa anvi vande, to dir mwa fran, to pa pou vande, li pa enn problem. Me pa dir ki nou pa ti fer enn langazman." Alor, sa personn la insiste, li dir, "Be ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, to pe dir mwa ki nou ti fer enn langazman, be alor ki temwin, ki prev to ena?" Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn koumans gagn traka, e anmemtan, enn sahabi vini, li dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki'nn finn arive?" Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki'nn arive?" Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki, "O sahabi, nou'nn fer enn langazman avek sa personn la pou mo donn li tan larzan e li pou donn mwa so samo. Me letan inn ariv ler, li'nn gagn pri anplis, oubien li pa anvi vande, alor li pe fer mwa pas kouma enn manter." Alor sa personn ki propriyeter samo la, li pe rod enn temwin ou enn prev. Alor sa sahabi la, li dir ki, "Mwa, mo enn temwin ki to ti fer sa langazman la avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam." Mintnan, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li trap sahabi so lame, li dir, "O sahabi, to pa ti laba, to pa ti prezan, me kouma to kapav dir ki nou'nn fer sa langazman la?" Li dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo fer qasam lor Allah subhanahu wa ta'ala. Mo fer serman lor Allah subhanahu wa ta'ala ki mo pa'nn finn trouv Allah, me mo'nn finn tann sa avek to labous moubarak, alor mo'nn finn amenn iman. Mo pa'nn finn trouv bann nabi rasoul avan, me mo'nn finn amenn iman. Mo pa'nn finn trouv Jahannam, mo pa'nn finn get Jahannam, me selman mo'nn finn tann sa avek to labous moubarak, mo'nn amenn iman. Mo pa'nn finn trouv Jannat, me mo'nn finn tann sa avek to labous moubarak, alor mo'nn finn amenn iman." Letan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li ekout sa, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn satisfe avek sa argiman, avek sa repons ki sa sahabi la finn done. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, dan ninport ki angazman ki zot fer dan sharia al-Islam, ou bizin ena de temwin. Par exanp, kouma nou dir, nou fer nikah, nou fer halal, nou bizin ena de temwin. Koumsamem, letan ou lir dernie parti soura Al-Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala li koz sa. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Ya ayyuhallazina amanu iza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubuh, wal yaktub baynakum katibun bil adl, wa la ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allah falyaktub, wal yumlil allazi alayhi al-haqq wal yattaqillaha rabbahu wa la yabkhas minhu shay'a. Fa in kana allazi alayhi al-haqqu safihan aw da'ifan aw la yastati'u an yumilla huwa falyumlil waliyuhu bil adl. Wastashhidu shahidayni min rijalikum, fa in lam yakuna rajulayni fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada'i an tadilla ihdahuma fa tuzakkira ihdahuma al-ukhra, wa la ya'ba ash-shuhada'u iza ma du'u, wa la tas'amu an taktubuhu saghiran aw kabiran ila ajalihi, zalikum aqsatu indallahi wa aqwamu lish-shahadati wa adna alla tartabu illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha baynakum falaysa alaykum junahun alla taktubuha. Wa ashhidu iza tabaya'tum wa la yudarra katibun wa la shahid. Wa in taf'alu fa innahu fusuqun bikum wattaqullah wa yu'allimukumullah wallahu bikulli shay'in alim. Wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda. Fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi allazi u'tumina amanatahu walyattaqillaha rabbah. Wa la taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu athimun qalbuh wallahu bima ta'maluna alim. Allah subhanahu wa ta'ala dir, o bann seki ena lafwa, o bann krwayan, kan zot rant dan enn tranzaksion de det, vedir letan zot rant dan enn tranzaksion pou enn period fixe, alor ekrir li, e zot bizin ena lazistis dan zot. E fode pa ki sa kiksoz ki zot finn ekrir la, apre ki zot finn ekrir, alor zot refiz li. Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegne, alor li bizin ekrir li. E enn debiter bizin dikte e li bizin per Allah subhanahu wa ta'ala, e fode pa li kasiet kiksoz depi ladan. Vedir sa personn ki pe ekrir la osi, si sa personn la li pa konn lir, li pena ledikasion, fode pa ki li fos bann kiksoz o moman ki li pe fer sa tranzaksion la. E Allah subhanahu wa ta'ala li dir, si sa debiter la li pena lespri, oubien li feb, oubien li pa kapav dikte limem, ebien, les so responsabilite dikte avek zistis. Vedir, les sa personn ki pe ekrir la, fer li avek lazistis. E met de temwin parmi bann zom, met de temwin parmi bann zom, si pena zom, ebien, zom e madam, e zot dakor kom temwin. Vedir, mem si pena misie, alor ou met madam kom temwin. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, avan Soura Al-Baqara termine, Allah subhanahu wa ta'ala li dir ki letan ou pe fer enn tranzaksion, ou bizin ena de temwin. Dan tou kiksoz sharia dan Lislam, tou kiksoz ki ou fer, ou bizin ena de temwin. Me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sitan linn satisfe avek sa sahabi la, so repons ki linn finn done, e dir dan tou kiksoz dan Lislam, dan sharia, bizin ena de temwin, me sa sahabi la, so temwin, li vo de personn so temwin ziska qiyama. Kifer? Parski linn finn donn enn repons ki Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, finn satisfe avek sa. وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. E per Allah subhanahu wa ta'ala, e Allah subhanahu wa ta'ala li pou ansegn zot, e Allah subhanahu wa ta'ala li sav an tou kiksoz. Parfwa arive, letan ena enn personn, li pa konn lir, li pa konn ekrir, linn fer, par exanp, enn personn ki konn lir, ki ekrir, li dir li, be ekrir, sipa fer enn tranzaksion pou mwa. E met li an ekri ki mo pe vann tel terin. Par exanp, si terin la, li vo, par exanp, 1 milion, alor li, li ekrir 900 000 e 100 000 li pran pou li. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir sa personn la, zour de Yawmul Qiyama, 500 ane ibadat ki linn finn fer, li bizin rann sa personn la pou 1 dirham. Vedir, mem nou pran li pou 1 santim oubien 1 ero. Si ou'nn pran avek inzistis pou ou frer mousalman, zour de Yawmul Qiyama, ou bizin rann 500 ibadat, seki'nn akseptab pou ou, ou bann amal seki ou'nn finn fer pandan 500 ane, ou bizin rann sa pou sa personn ki ou'nn fer inzistis avek li. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, o mousalman, mo'nn finn donn zot enn kitab, enn liv, ki pou gid zot ver semin de ihdina siratal mustaqim, ki pou tir zot depi dan zouloumat pou amenn zot ver nour. E mo'nn finn donn zot enn meyer model, Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mem Allah subhanahu wa ta'ala li dir, mo pa aksepte ki bann mousalman oubien bann koufar oubien bann imin, zot kriye Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam par so nom Muhammad ou Ahmad. Li dir zot dir, oubien zot dir, Ya Nabi Allah, oubien Ya Rasoul Allah. Me mo pa aksepte ki enn imin li kriye mo Rasoul sallallahu alayhi wa sallam par so nom. Parey kouma nou ti aprann dan majlis, ki Allah subhanahu wa ta'ala, letan finn koz apropo lezot bann profet, par exanp, apropo Sayyiduna Adam, li dir, "وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة." Li dir, o Adam alayhis salam, li sit li par so nom, li nom li par so nom. Letan li pe koz apropo Nouh alayhi salam, li dir, "Ya Nouh", inn sit li par so nom. Letan pe koz apropo Mousa alayhi salam, li'nn koz li, inn adres li par so nom. Me pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn sit li par so nom, exsepte kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Allah finn donn li so risalat. Lerla finn dir, "Wa ma Muhammadun illa rasul, qad khalat min qablihi rusul." Me exsepte sa, okenn plas Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn adres Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam par so nom, me Allah subhanahu wa ta'ala finn adres li par "Ya ayyuhar rasul", o mesaze d'Allah, oubien "Ya ayyuhan nabi", o Nabi Allah. Alor la, Allah subhanahu wa ta'ala li explik nou ki enn mousalman, li pa pou gagn sikse dan sa ba mond la ou dan axirat san respekte Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Par exanp, nou dir ki nou fer Mawlidun Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Fer Mawlid. Alor, Mawlid, letan nou get sharia, ena enn kiksoz ki apel farz, obligatwar, nou ena enn kiksoz ki apel wajib, pre-obligatwar, nou apel enn kiksoz ki apel sunna, se aksion Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou gagn enn kiksoz ki apel mustahab ou nafil, ki si ou fer, ou gagn sawab, e si ou pa fer, ou pa gagn okenn pese. E nou gagn enn lot kiksoz ki apel mubah. Mubah, se enn kiksoz ki li rien a fer avek sharia. Li rien a fer avek din al-Islam. Mintnan, letan nou koz Mawlid an-Nabi sallallahu alayhi wa sallam, se enn aksion, par exanp, nou sezi enn ler oubien enn moman spesifik, Rabiul Awwal, nou sezi lokazion, alor nou rakont lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, konsey Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, bann evennman ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn traverse, oubien nou rakont tou bann kiksoz ki atase avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, oubien din al-Islam. Me si, par exanp, ou pa fer li, si, par exanp, ou pa fer li, alor, ni li enn pese, ni li enn fot grav. Me dimoman ki ou pa fer li, alor ou pa anpes ou kamarad si pa fer li. Si ou pa fer li, li ou problem, me ou pa anpes ou bann kamarad ki pa fer li. Letan nou lir Soura Younous, Soura Younous, nou pou trouv enn verse kot Allah, Soura Younous, verse 58, Allah subhanahu wa ta'ala li dir nou, "قل بفضل الله وبرحمته فلذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون." Li dir, ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, to dir to ummat, selman faver Allah subhanahu wa ta'ala e so benediksion lor sa, e pa les bannla, vedir sa bann personn la, les zot fer zot kontantman pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Sa li meyer ki tou bann kiksoz ki zot finn akimile dan dunya. Vedir enn personn ki li finn akimil so bann bien, so bann dibien, ziska so nesans, ziska so dernie lesouf, vedir pou manifeste kontantman ki Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul, se Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, oubien nou Rasoul, se Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala dir, pran depi so nesans oubien ziska so dernie lesouf, sa kiksoz ki li finn akimile la, li pa egal a selwi ki li kontan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, oubien li pe fer kontantman pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, ena enn personn li kapav poz enn kestion. Letan enn personn pran nesans, nou kontan, nou zwaye, nou kontan. Me enn personn, letan li desede, li fer so wafat, alor nou tris. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so nesans, 12 Rabiul Awwal, sa li konfirme. Me wafat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, 12 Rabiul Awwal, sa li pa konfirme. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, mo nesans, li enn rahmat pou zot, e mo wafat osi, li enn rahmat pou zot. Alor, mousalman, profite aprann lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, montre zot zanfan lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, parski Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam e Allah subhanahu wa ta'ala li dir ki, "وهو يحيي ويميت وإليه ترجعون." Allah subhanahu wa ta'ala li dir li donn lavi e li koz lamor, e ver limem zot ena pou retourne. E Allah subhanahu wa ta'ala dir ki pena nanye ki pli ena valer ki ou kontan ki ou Rasoul se Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Pena okenn kiksoz ki pli ot maqam ki ou, mem seki ou finn akimile, ki ou kontan, ou manifeste ou kontantman ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, "وما محمد إلا رسول", li Allah subhanahu wa ta'ala so mesaze. Parey kouma nou aprann ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li dir, "رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا." Selwi ki dir sa, mo satisfe Allah kom mo Segner, mo satisfe din al-Islam kom mo relizion, e mo satisfe Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kom mo profet. Li dir, si lematin ou lir sa, li dir, mem si ou ena pese kantite lekim ki ena dan lamer, Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn ou bann pese par sadaqa sa Rasoul la. Alor nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik pou met sa an pratik, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik pou amelior nou ledikasion, nou konesans pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.